Janhi a Lamka lang, Lamka thusoh kija vang anom poi, thachol jong aum dihsat in. Imacha bol thei la kinei pon, sei thei la kinei pon, abulpi hi kipat jin, thuboi kipat jin ahi, ivet na hile. Social media manchah dan ithep ji lou jiu ahin. Aboipi pen hi. Social media thil forward di kichu jiuvin. Akisei jing ahin, akoi koi in asei jing ahin. Chuta jongle thil hetuh louva, thil forward le le. Mei choh kou ji hi. Abulpi kipat na ji hi, minpi a hi social media kona hung hi jin. Suhthip vah di jong, akisuhthip vah jou ji poi, lamkai hon suhthip vah jou ji poi, social media manchah dan ithep lou jiuvin. Panna bei in, thu neo khat so le le, eiho kikah a thu soh le soh kinah kibou um ti ngai hile. Social media jong hi, hithei hen lang hile, so khoh ngai poi. Hichu hi kijah ji ti ngai le, keiho gamvah, gamngah ho ding hin. Chol hi aum dihsat jin. Tua jong hi mol kikal ahin. Chol um dihsat kapohnat jong kapohnat na le. Live a kahung che ahin. Kilungkhat di deiyuvin, ikilungkhat thei pouvin. Kipumkhat di deiyuvin, ikipumkhat thei pouvin. Thilhung jong tampi chan tauvin. Lainat um mama jingin. Gal hi, hithei hen lang, um loi le deisah aumin. Gal laitah a, igalmi teu kipapa na dingin ikisagam tauvin. Hijeh chun, abulpi kipatna hi ijat in kisei jongle, social media mandan them u hitiuvin. Chuta jongle lim satsat in hinkho hi mang thei leu hen, inampiu jong hi boi lou ding. Chuta jongle kiboina ho jong hi, eiho kikah hi, asosang di dola jong sosang lou ding ahin, suhthip vah ding ahin. Alim lou itam ji jiuva hi, ikiboi boi peh peh jiu ahin. Kadeipi pen chu asuhsah abei in, inu ipa te ho, nungah ho, chuta jongle ho hi, lenkhom lam mo sah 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 tapou hitiuvin. Asuhsah beh a eiho ikiboi diu, ikitha khah diu. Inu ipa teu genthei ding, lhesoh ding, kap diu. Hijeh a chu panna umlouvin, nu le pa te ho lenkhom lam mo sah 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 pou hitiuvin. Hijeh chun malama chingthei u hitiuvin. Social media manchah dan, kisinsah dan hi them u hitiuvin. Hian lha WhatsApp group ho dung ivet na hile, thu forward ding kichu dan dan chu, atah hinam confirm ham, ahilou hiti ham, social media isei uvin. Chuta jongle, janhi in, isopi ho, unau, Zomi pam ho, chuta jongle, eiho ihiuvin, chuta jongle, isopi Hmar ho ahiuvin. Koi chom ihi pouvin, ikina uvin. Hijongle kinah ding hi pasal chu. Hinlah kicham ji het ding ahin. Koi chom ihi pouvin. Mi khat le ni hung kinah kiboi pat jeh a nam level a lah lou ding. Phung le chang level a lah lou ding ahin. Hian lha ikinah ho chu abul ikhol a hile. Suh chu ima lou thei hi ding ahin. Mi vo ho jong chu kikhol khol hen lang hile. Akham hi mei thei kit u ahin. Hijeh chun malama chingthei u hitiuvin. Kinah kibol bol pou hitiuvin. Kikhen thei hi pouvin. Ikikhen khen uvin. Isopi ho, Mizoram a um hon, isopi ho khun veu hen lang hile. Lungdong diu ahitai. Hijeh chun eiho kikah, kinah kibol. Apong khom di joh ahiuve. Igalmi teu. Kipapa na ding jong ibol uvin. Hijeh chun khopi sunga, town sunga um hon hithei hen lang hi, lungset tah in kiboina ho hi bol tapou hitiuvin. Ikiboi khah u jongle koimacha nam level in la hih uvin lang. Nam issue a koimacha thil la da thei hen lang hile. Aphatna phachom ding ahin. Mi khat le ni hung kinah kibol. Hiche jong chu alhangpi in ivet na hile. Jukham jeh ham, ahilouva hile. Ilou thei a kinil kal jeh ham, ahilouva hile school muna hung kinil khah jeh uva, hung kivoh khah uva hile. Nam issue in la paipai uvin, ithangtom ipunauvin. Meitei hon, tha chimet dinga igo uva, isopi u inau, alol kitana, akiu changa jong min lam jotsah a. Chuta jongle alol kitan loi, chuta jongle akithat, chuta jongle akihal lha um laiya jong hichu a igeldoh, hichu a ithangtom ji lou ham. Eiho kikah thil neo neo mei mei a ikiboi uva, sangtah iso ji ho. Hithei hen lang le ngau hitiuvin, gamgi ngah ho thaset setna thei ding hin kisa pou hite uvin. Hijeh chun mun dang hi Pathen lungset in Kangpokpi, chutah jong Tengnoupal, Chandel, chutah jongle Ukhrul lama mi sopi u inaote ho, chutah jongle hoilai lai hijongle hin alhangpin ivet le boina hi aum behseh poi. Eiho kikah thengtah sei dinga Lamka hi mipi jouse hi oimo ding hipon, khat le ni jeh a boina peng ji ahin. Hijeh chun asuthip thei ding CSO lamkai ho aumin, amahon ahin suhthip diu ahin. Hiche jong ngah jot dom dom jiuvin lang. Chutah jongle lamkai ho hithei hen lang hile khampum in vang thu tan dauvin lang. Lim uvin, lim phot phot uvin. Inampiu hi ju in ipeicha ve val tauvin. Hijeh chun ahilou lou lama thil asoh in, i training bol ho, i sopi u inao chunga so ding ahipon, i galmi koma so ding ahin. Eiho unao kikah a, sopi kikah a, i kiboina ho hi i vet na le pohdat aumin, i kiboina ho jong chu chapang kiboina toh kilouvin. Ajeh pol beh a kitha kha uva ahile central langa min i nuisat diu, min i thu jong asei nom lou diu ahiuvin. Pangkhom jong leu hen, min i nuisat nalai diu va. Themkhat hung pangkhom tauve tile i kituh mo lele uve. Ipi tima Tom and Jerry kive dan in. Akah le i lheimet mut uva, akah le i kinauvin, akah le i kicham uvin. Kikhen thei hipouvin. Chunglang ho sopi u, sopi unao. Thengtah sei dinga Paite speaking hen lang. Chutah jongle eiho langa Thadou speaking. Chutah jongle Zou, Simte, Hmar, abon chikea koi chom hipouvin. Apangkhom ding joh ahiuvin. Pangkhom u hitin, ban tha ji khom utin. Malam noi kalson joh diu ahin. Chuti louva i kiboi boi uva ahile i tup u jong i lolhin lou diu. Mi nuisat chan diu. Tua eiho kah a i kiboinau chu imacha hilou ding. Khonung tengle i sopi u inao. Min tua akiu changa akai ahin. Phat khat tengle nakot na beng maiya na u nanao chu min ahin kai ding. Eiho kikah a kinah ji tengle i hat thei lheh uvin. I galmi kom ahi tengle i hat mo jiuvin. Ahangsan tahtah a panla a lungchom ho, lungtan jet jet ho chu kigel frontline lam joh ahung uvin lang, duty joh pu hite ve. I duty bol ho hi, malam nampi khankho dinga nunao chapang lungmonna dinga kipo ahin. Khopi sunga hon nunao chapang lungmon tah sangin, nunao chapang i sulungling lau uvin. Nunao chapang kasah tapou hite ve. Jan lheh in vangset umtah in i sopi u khat jong ahinkho achan in. Hichan ho chu i gel a hile pohnat um hih in. Eiho kikah a i kibol to uva hile, i nop uva hile, i kikap to uva, i kitha diu. Hichan chu i hung lhun lhun teng uva mi nuisat lou i chan diu ahi. I nop uva le i kinau uvin, i nop phat ule i sopi khat i that uvin. Hichu a ngau hite uvin. I ngah lou uva hile, nunao chapang lungling lau ding, nunao chapang genthei ding. I lungtup jong i molso lou diu. Eiho kikah a jong chi le va le na hah diu. Chunglang ho sopi u, sopi ho, Paite speaking lah a, chutah jongle Zomi pom loi um kit na, pom lou loi um kit. Hichu chu khol ding hipon. Chutah eiho lah a Thadou ihi kit uvin. Hiche lah a hin achom beh khat, eiho kikah a hitin boina neo neo um e. Hijeh a chu koi chom hipouve. Hichu nam issue level neo neo ho a hi i kiboi talou diu vin. Gamgi ngah khat hina temna kahin nei in. I lhahsamna ho mi vetsah sah uva hile, mi noise chan diu. Akiboi nom nom chu public ground ham, peace ground ham ha kham chi uvin lang, na kidal nom le kidal uvin lang. Hinlah nam issue koima chan la da uvin lang. Kinah kibou chu phatchomna ding um poi. I galmi bou kap ding, i galmi bou tha ding lungput i nei lai tah uva, eiho kikah a i kiboi uvin. Akisen loi toh, ipi toh i um uvin. Lainat um mama jing. Hijeh chun i lungtup i molso nai pouve. Eiho kikah a kiboina pailhau hite ve. Hijeh chun lungset um mama jingin, janhi a thipa jong ka lunghempi mama jing uve. Ama hinkho beina chunga i nam level a sei dinga mi khat i chan u hitan. Gal sat ding, mi khat a ilhahsam kit u hitai. Hijeh chun, ken kasuhkhel a tu dinmun hi nam level a hitai, ijakai. Ken nam issue, nam dinmun khat na thil, nampi natna thei katoh kha, kasuh kha ahile, kei bou avangse ding kahipon, nampi vangse ding. Lamkai khat natoh khel a ahile, nam level a vangse ihi diu ahi. Hijeh chun kinah kibol bol da tau hite. Eiho kikah a nunao chapang lu isulung ding lau val tauvin. Kingaidam to hitiuvin, custom neite hiuvin, kicham u hitiuvin. Keiho gamvah ho dinga thubou tam ho, gilou theh theh a nampi natna ho kijah teng ahile, akicholse dihsat jin. Hijeh chun, janlhah in jong ilungling lauvin, chutah jongle relief a um ho chan gei jong lungling lau ding, ajeh chu jat kim mun chom chom a itah kikoi khom ahin. Hijeh chun koimachan nunao chapang suding la pou tin, nam issue level in koimachan la pou hite tia kahin tep ahin. Malam a jong kitho khom jing diu, pan ilah diu. Lamka sopi u le nao teu nung ha pan a nung pan diu. Front line a boina hung um kit na ahi ahile, non nan lal khah uva ahile, keiho Kangpokpi lam a ho jong kahung diu na.